belai kino khak khamo sini borok do kharo truk truk lama himlaite resamung tabuk nya mani no 30 years kha puila o sini musician tamnai rok gurui tongmani buiyak ni bara nawi sung puila chongpreng choir group khlai sing chenglai mani o chongpreng bumung nugui tini belaki no khatongo tabuk bo kamaya kho sini chongpreng bukhawo moidu dongo cholino dongo nukhum belai kheno kotorongkha tahu resam nai rogo belai kheno kabang terus phaikya belai kheno kereng mosanai rogo belai kereng YouTube naikha ke sungnogo busung naitho belai kheno bakasrango haibano tei bosung sini je manthai soktai tongmani je actor ni tongnai je sabai tongnai jara sinai sikreng borok ni je nang masuk jagao thani maniako obono no profession eba professional khlai obobaino nokum hukum kuchung khai buini haste hai ngi mania abon gai rangsak ni takuk te bhuksong taboni sikla sigli ro noro te busini thina te puju saka kanai bale ke ma hambai nainai phainai tai tini ketal chongpreng dance academy rokno borok te puju saka kathung thansak lai tong manthung takak lai thung naithotok sini haste mukumu hukumu mangkli lai bungo sujagi thangthung obono ani diai bung borok ni bagai phainai lai mo belai kono hambai tai nai tongnai rangchangni takhung tai buhuksong norok boksubana nangnai hamjangna nangnai norok teri ke sini mukumu hukumu biangle thangnaba belai kono hambai borok berada bini dan kruk mari aur sapung tei bini kok lami